Ndakumana naye mamuna wa ku Galileya, ndakumana, ndakumana naye mamuna wa ku Galileya. Amachiza mamuna wa ku Galileya, ndakumana, ndakumana naye mamuna wa ku Galileya. Ine ndakumana, ndakumana naye mamuna wa ku Galileya, ndakumana, ndakumana naye mamuna wa ku Galileya. Lelo ndakumana, ndakumana naye mamuna wa ku Galileya, ndakumana, ndakumana naye mamuna wa ku Galileya. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu believer, lero pa 11 July 2023, subtopic mdulidwe. Muli bwanji Mpumalanga? Mwana Mulungu, kudziko kuno kumazizira. Musaiwale tikuchokera dera lija lotentha kwambiri, Nsanje, then kudzafika ku South Africa, kumpumalanga kuzizira. Ndipo lero tikhala tikubwerera ulendo upita Mjubeki, kangogonera ulendo Mjubekimo, and mawa mpamene tikupita Port Elizabeth. Then Jubeki kunaziziranso kwambiri mpaka na snow. Wow, haleluya! Believer, dzulo tinali pano timanena kuti kufunikira kwa dzina. Dzina limakhoza kukuyamwa, dzina limakhoza kukupangisa kukhala wopenga, dzina limakupangisa kukhala nkhutu kumve, dzina limakupangisa anthu nkudabwa nawe, dzina limakupangisa nkumachita bwino kwambiri, dzina. Maina ena amene anatipatsa makolowa, maina enawa ali ndi mphamvu yotiyamwa kutikankhira kwakuda. Maina ena amene anatipatsa agogowa, maina enawa ngaviwanda. Maina ena amene tinapasidwa kumtundu, maina enawa amaitanitsa ziwanda, matenda ena, matenda ena, dzimayina dzimene ena adatipatsa, ende sitimadziwanso meaning ya maina awo. Timangoyenda muchimene chocho, mumaliro maliromo, mumasiye masiyemo, nkumayenda muchimenecho. Mulungu atithandize kwambiri, Mulungu atikomere mtima kwambiri. Mainawa, mainawa palichi mudziwa tanthauzo yake? Ambiri ambiri dziwanda dzawalonda, umphawi walonda, aukulukutika dzina, dzina mpaka nakumfikitsa wina kusowa ntchito, dzina, dzina wina kumpangisa kuvutika kwambiri, kusowa nayo banja, dzina. Mwana Mulungu, pita kwa adzitumika kupempherere dzina iyi. Dzina iyi ikuonesa mbwadza, ikuonesa mbonaona. Dzina limeneli dranka. Kodi maina amene nyama, maina amenewa. Ambuye atithandize kwambiri. Achasauka, achasowa, Ambuye atithandize kwambiri. Angona banja, muli bwanja? Ngona banja. Dzina mene meaning yake nchani? Mangona panja mainawa ndi akumtundu, mainawa ndi amakolo, mainawa endi ena ngati simunafufuze mudzamva kuti ni maina amene asing'anga adapereka. Endi maina ena wamachita kuanenelera asing'anga, kunenelera akakhala makamaka ali m'maluzi, amayamba kunenelera kuti munthu adwale, mwanayo adwale, makolo ake abwere nawo, abwere mkanga chepe, abwere ndi ufa. Maina enawa adapereka ndi asing'anga, maina enawa ndi ansupa, andondocha, maina oipa. Mulungu atithandize, Mulungu atithandize. Pitani kwa adzitumiki Mulungu kafotokozeni, ndikudusa mu nkhondo izi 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 izi, mwina nkutheka ndi chidzinachi, dzina la agogo anu mwayiumirira mpaka na pano. Ambuye atithandize. Anyama zawo nonse pitani kwa adzitumiki, amasiye pitani kwa adzitumiki, inu amene muli amanda ayiphani pitani kwa adzitumiki, mupemphereredwe zinthu zisinthe, pitani kwa adzitumiki, kapena gwirisani ntchito ma first name anu. Koma awa agogowa awa, inu angongole pitani kwa adzitumiki. Nchifukwa chache ambiri mumangokanyangidwa pakhosi bwanja tamene amene sakubweza dzinali. Dzinali iupangitsa kuti mukhale okongolakongola. Banki nkhonde mwapalamula, kugolosale mwapalamula, paneba mudapalamula, ngongole zilitho dzina. Ambuye atikomere mtima, atitsoka mavuto inu. Haleluya. Maina amenewa maliro, chiyendayenda, anjoka, zimenezi misozi. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize tikombe. Haleluya. Sungizo fisiyani khumbo lawo chalo. Tikonze zimenezi, tikonze zimenezi. Mulungu atikomere mtima. Haleluya. Nole ni bwanji ena mwina bwa dzitumiki kudzikuvuta, ndifa ndipemphere chifukwa cha dzina lanu, ndipemphere chifukwa cha dzina lanu. Zambiri dzayima dzinali. Ambuye akukomereni mtima. Mangati kupemphera nane, nenani: Ambuye Yesu, ndikuyamikani kwambiri chifukwa mwalankhula ndi ine. Ndikuvomereza kuti chifukwa cha dzina ili la kumtundu imene sindikudziwa adayitchula chifukwa chani, koma ndakhala ndikuyitanidwa dzina limeneli, koma zotsatira zake ndakumana ndi zinthu zowawa. Mulungu, ndikupemphera mundikomere mtima, mundithandize kumana naneni mwapadera. Chosani thembero iliyonse imene yandimamatira chifukwa cha dzina. Mwa Yesu wa ku Nazarete, magazi anu andiyeretse mu dzina la Yesu. Aliyense ankhe kuti amen. Ambuye akudalitseni. Believer, lero tikukambirana pamutu onena kuti mdulidwe. Mudamvapo za mdulidwe? Tikuwerenga buku la Genesis chapter number 17 verse number 9, verse number 9. Mawu otsogolera: Mulungu ayika chizindikiro chakudulidwa. Verse number 9: Ndipo Mulungu anati kwa Abrahamu, "Koma iwe uzikumbukira pangano langa, iwe ndi mbewu zako zapambuyo pako, mibado yawo. Ili ndi pangano langa limene uzisunga pakati pa ine ndi iwe ndi mbewu zako zapambuyo pako. Azidulidwa amuna onse amwa inu, muzidula khungu lanu, ndipo chidzakhala chizindikiro cha pangano pakati pa ine ndi inu. Masiku 8 azidulidwa mwa inu, ana aamuna onse mibado mwanu, amene abadwa nyumba ndi amene agulidwa ndi ndalama kwa alendo aliwonse, wosakhala mwa mbewu yako. Azidulidwatu amene abadwa nyumba mwako ndi amene agulidwa ndi ndalama zako, ndipo pangano langa lidzakhala mthupi mwako, pangano losatha. Ndipo mwamuna wosadulidwa khungu lake, munthuyo asadze mwa anthu a mtundu wace, waphwanya pangano langa. Wow. Believer, apa mpodzadzani minofu kwambiri. Mdulidwe mwana Mulungu Abrahamu papapa ndi Mulungu. Abrahamu aulankhulana ndi Mulungu. Nkhani ili apayi aukamba za mdulidwe, kuti kuyambira tsopano Abrahamu tamvera, amuna mwamuna wina aliyense wa nyumba mwako, mamuna aliyense wa mbanja lako, a mtundu wako, kaya obadwa mwa iwe, kaya amene udachita kugula, kaya mbewu zako mtsogolomu iwe utapita, aliyense amene ali mamuna adulidwe khungu lawo. Believer, nkhani adulidwe si achilendoyi, si achilendo, makamaka zokhudza kwambiri azibambo. Mbewu ya Chiyuda, mtundu wa Chiyuda, Abrahamu auzidwa kuti mwamuna aliyense adulidwe. And chifukwa chimene Mulungu akutsindika pa mdulidwe, akunena kuti chikhale chizindikiro choti awa ndi mbewu yanga, kuti awa ndi ana a pangano. Mamuna aliyense adulidwe khungu lake. Believer, mamuna aliyense adulidwe. Mamuna aliyense adulidwe, pangano losatha. Bible nakuti iwe komanso mbewu zako. Ndimafuna ndilize khwerere mwana Mulungu, ndimafuna ndichenjeze dziko langa. Mdulidwe ufunika, osati mdulidwe umene udali ndi Abrahamu mchipangano chakale. Apa pali minofu kwambiri apa. Ena ndikunena pano ali busy and nthungululu manjamba kuimba nakuti God deeper man of God, chifukwa zipembedzo zina sizikudulidwa. Mwana Mulungu tamvera kuti ndi chizindikiro. Nditifuna tilowe mchipangano chatsopano. Kodi dzutanthauzanji lerolo? Dzutanthauzanji lero? Akamati mdulidwe lero ndi chani? Mchipangano chakale mdulidwe umayimirira chizindikiro cha mbewu, kapena kuti cha ana osankhika, ana aphangano, kuti adziwike, chifukwa a mitundu sanali kudulidwa. Mitundu ina ija, Mulungu akulankhula ndi Abrahamu kuti Abrahamu, amuna onse amnyumba mwako, kaya amene angobwera kudzakhala nawe, kaya ogula ndalama, mamuna wina onse adulidwe. Haleluya. Ndethe tiwerenge limodzi bukhu lija lopatulika, bukhu la Roma. Mpozuna kwambiri ndi pamadalitsa kwambiri. Tikuwerenga bukhu la Roma chapter number 3 komanso chapter number 4. Oh, haleluya. Praise God, praise God. Chapter 3 verse number 1. Ndipo potero Muyuda aposa ninji? Kapena mdulidwe upindulanji? Wow, wow. Chapter number 4, ndikuwerenga verse number 9. Mawu Mulungu amazuna kwambiri. Mdalitso umenewo tsono uli kwa osadulidwa kodi, kapena kwa osadulidwa omwe? Verse 9, ndibwereze. Mdalitso umenewo tsono uli kwa odulidwa kodi, kapena kwa osadulidwa omwe? Pakuti tinati chikhulupiriro chake chinawerengedwa kwa Abrahamu mchilungamo. Verse 10, tsono chinawerengedwa bwanji, mmene iye anali wodulidwa kapena osadulidwa? Haleluya! Si wodulidwa ayi, koma wosadulidwa. Ndibake ndayima pamenepa. Mwana Mulungu, zimene Jehova adalonjeza kwa Abrahamu, zimene Mulungu adalonjeza ku mbumba ya Abrahamu, malemba akunena kuti zokhudzana ndi mdulidwe. Kodi madaliso amenewa akupita kwa anthu amene anadulidwa kapena ndi osadulidwa omwe? Ndifunso nkumati, kodi Abrahamu anadalitsidwa mu nthawi imene anadulidwa kapena asanadulidwe? Mwina ndipitirize kuwerenga chifukwa pali minefu kwambiri. Mkati mwa vesi namba 10 kuti si odulidwa ayi, koma wosadulidwa, ndipo iye analandira chizindikiro cha mdulidwe, ndipo chosindikiza chilungamo cha chikhulupiriro. Tikamanena za mdulidwe, ndi chizindikiro cha chilungamo. Mdulidwe chimaonesa chizindikiro chakumvera, chizindikiro cha chilungamo, chizindikiro cha mbumba ya Ayuda. Kodi lero tikamati awawa ndi Ayuda, awawa ndi mabeliever, kodi chizindikiro cha lero mchani? Believer, ndipitirize verse number 11. Mkati mwa verse kuti chomwecho iye anali nacho asanadulidwe, kuti kotero iye akhale kholo la onse akukhulupirira, angakhale iwo sanadulidwe, kuti chilungamo chiwerengedwe kwa iwowo. Verse number 12, ndiponso kholo la mdulidwe wa iwo amene si ali amdulidwe okha, koma wa iwo amene atsata mayendedwe achikhulupiriro chija kholo lathu Abrahamu chimene iye anali nacho asanadulidwe. Believer, tikamanena za mdulidwe lero, mbewu ya Yuda ndimvereni, Akhristu ndimvereni lero, musatenge mipeni kumadulana-dulana, kumachekana-chekana. Kalemba kanasintha. Mundimva kaya amabungwe, mundikhululukira chifukwa pakunenedwa zambiri dzinadzi dzakunyanja, dzinadzi dzopanda dongosolo. Believer, ndimvetsere, kuyeretsedwa kwa munthu sikuli kundulidwe, ukhondo wa munthu suli kundulidwe. Mundimva? Kukhala believer, kukalowa mmwamba, sizikukhudzana ndi mdulidwe. Mdulidwe umene unenedwa apawo mchipangano chatsopano kuti ndi dulidwe wamkati. Mdulidwe uwu wakunjawu ulibe moyo. Mdulidwe uwu wakunjawu ngwalamulo, mdulidwe uwu wakunjawu ulibe tanthauzo masiku ano. Nthawi imeneyoyo dzimaonesa kumvera ndi chilungamo kwa Abrahamu ndi mbumbayo. Masiku amene tili nawo wano, Yesu atangotsika, phangano latsopano litayamba, malemba anena kuti ifeyo timadulidwa mkati. Wina nkundifunsa kuti Ambuye Yesu anadulidwa, anabadwa mu nyengo imeneja, mu nyengo ya lamulo lamulo, ende amafuna kuti anthu ajakhoze kuwafikira bwino kwambiri Ayudawo. Mondimva mwana Mulungu? Ndiye iye popita ananena kuti nkhoswe mzimu akubwera, adzakuphunzitsani zinthu zonse mu phangano latsopano. Believer, ndikulalikira pano mu phangano latsopano. Paulo analalikira mu phangano latsopano, Petro alalikira mu phangano latsopano, Yohana alalikira mu phangano latsopano. Mwana Mulungu, tamvera, mdulidwe uwu wa ku dziko wapano, ngati dziko langa mati akuyenda chigalimoto, ndulidwe, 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 ndiye makampeni wayamba kumalankhula dzolaula, kulankhula dzopanda pake. Atiyeni mukadulidwe, mukumana ndi zotere. Inu, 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 dzinadzi mupereka magazi funsanga, kodi akamadula dzimapita kuti? Amankanazo kuti muzidziwa, mudadzifufudza, mudauzako kuti nditenga chimene mwandidulachi, nditenga, angakupaseni? Mwana Mulungu, ine ndili pano kuliza khwerere, samala. Mulungu akufuna mdulidwe wamkati. Mulungu akufuna mdulidwe wamkati mwako, mukhale kudulidwa, kudulidwa muchibadwa chako, kudulidwa muchikhalidwe cha kumtundu, kudulidwa mmalumikizidwe ako ndi dziwanda, kudulidwa mudzochitika za pa dziko. Dulidwa chinali chizindikiro chakuonesa chilungamo ndi kumvera pamaso pa Mulungu. Masiku athu ano, buku la Aefeso chapter number 1 verse number 13, Bible linakuti tsiku limene mudalandira message, ma Mulungu atalalikidwa pa inu, mudakhulupirira good news, akuti mudavekedwa, mudayikidwa chizindikiro choti ndinu ake ake a Mkhristu. Osati fana mwadulidwa, koma kungokhulupirira, kungokhulupirira Yesu, pomwepo mudayikidwa chizindikiro, ndiye mzimu wa Mulungu walonjezano kuti ndinu wake wake wa Mkhristu. Osati kudulidwa kwa thupi, koma kungokhulupirira, kulandira Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi, pomwepo mdulidwe. Tilonse na Mulungu, Mzimu Woyera ndi chizindikiro choti awa ndi believer kapena si believer. Ukangotembenuka mtima, pomwepo Mzimu Woyera umalowa mkati mwako, amakuveka mphete lino kuti wakwatidwa ndi Khristu. And Mzimu Woyera amene wamulandirayo mkatimo amayamba kubereka chipatso. Buku la Agalatiya chapter number 5 verse number 22 ati koma chipatso cha Mzimu Woyera ndicho chikondi, and mwachikondi mumapezeka zinthu zokwanira 8. Believer, ndakhala ndikufotokoza zimenezi pano. Haleluya! Mtendere, chimwemwe, kukoma mtima, chikhulupiriro. Haleluya! Zilipo zokwanira 8. Chifundo chili mmenemo, chiletso chili mmenemo. Mzimu ena tikamulandira, believer, mabala amabala dzipatso mkati mwathu. Chimenecho ndi chizindikiro choti ife tadulidwa mu phangano la diabu. Chimenecho ndi chizindikiro choti ndife ana ake eni eni a Mulungu, osati kudulanadulana kumene kukuchitika ku dziko langa. Andulidwe, dulidwe, osadulidwa, ndekuti saka zipembedzo dzina dzilikalikilikibe, tiye tidulidwe tango mudzizunza. Ena vutika nawo mabala sakupola, ena mabanja awo adasokonekera, ena adalumala, ena zidasokonekera. Mwana Mulungu usamakondethamangira zinthu zidzifufuza kaye. Tapita dzafunsa atumiki Mulungu, kodi masiku ano kodi ndipite dadzindidula chifukwa ndawerenge Genesis chapter number 17, ndamva zandulidwe ndinkumathamanga kuti basi panopa ndiduleni. Inu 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 Mulungu akuthandizani kwambiri believer. Mdulidwe wamkati, ana Mulungu, tifunika tidulidwe mkati, osati kunja kwa thupi lathu. Zilibe tanthauzo zimene zija, believer. Zinkaonesa kwene zinkangonesa kumvera, zinkaonesa chizindikiro choti awa ndi ana a mbumba ya lonjezano. Now tikalandira Yesu lero, ndi chizindikiro choti ndife obadwa mwatsopano, chifukwa Mzimu Woyera mkati mwathu amatipatsa ife chimwemwe chimene kudziko tinalibe. And chimwemwecho chobwera ndi Mzimu Woyera ndi chizindikiro kuti tabadwa mwatsopano. Mtendere umene timaupeza tikayenda ndi Yesu, kukoma mtima, believer, kukoma mtima kumatheka chifukwa cha mzimu wamkati. Kuleza mtima kumapezeka chifukwa cha mzimu umene taulandira mkati mwathu. Kukhala achifundo, believer, ndi chipatso cha Mzimu Woyera. Kukhulupirira Jehova ndi chipatso cha Mzimu Woyera. Kukhala wofatsa, akutero Agalatiya, ndi chiletso. Mzimu Woyera amakutsutsa, ichi usachite, ndi chizindikirocho. Ichi iyayi, chita ichi. Ichi iyayi, uli ndi amuna ako kale, taleka. Amakutsutsa mkatimo. Ndi umbava uchitawo, ndikunama ukuti adzisiya. Mzimu Woyera amakutsutsa mkati pomwepo umadzileka. Mzimu Woyera tikamulandira ndi chizindikirocho, ndikuti tadulidwa. Kutanthauza kuti ngati Mzimu Woyera mulibe, ndikuti mulibe chizindikiro, ndikuti simunadulidwe. Tikuyenda limodzi na Mulungu. Ndikubwerezeni mbuyo chifukwa ena adautenga kukhala mdulidwe kukhala opambana kwambiri. Tamverani, Abrahamu adakhala bwenzi la Mulungu asanadulidwe. Abrahamu Mulungu adamuyitana asanadulidwe. Abrahamu Mulungu adapangana naye dzadzikulu kwambiri asanadulidwe. Dzulo timaona pano kuti adayisintha dzina lake asanadulidwe. Tikuyenda limodzi. Komano mdulidwe unabwera pambuyo pa zonse, kungonesa chizindikiro. Mundimva ka? Akadakhala kuti nzofunikira kwambiri, ndekuti nkubadwa kwa Abrahamu akadauzidwa ali wang'ono kwambiri. Tili limodzi. Haleluya! Mulungu adamdalitsa Abrahamu, Mulungu adampambanisa Abrahamu, adamuwuza kuti ndidzatembere aliyense akukutembera iwe, ndikudalitsa aliyense akukudalitsa iwe. Nthawi imene jankuti asanadulidwe. Toyenda limodzi ndi malemba amene tawerenga pano kuti kodi madalitsowa, kodi Abrahamu adakhala bwenzi, adakhala ofunikira atadulidwa, asanadulidwe? Yankho, asanadulidwe. Why adanena za mdulidwe? Chizindikiro, chizindikiro. Ku Genesis chapter number 17 achita tsindika vesi yoyambirira ija, vesi number 9: "Ndipo Mulungu anati kwa Abrahamu, koma iwe uzikhulupirira pangano langa, iwe ndi mbewu zako pambuyo pako mibado yawo. Ili ndi pangano langa limene uzisunga pakati pa ine ndi iwe, mbewu zako zapambuyo pako. Azidulidwa amuna onse amwa inu, muzidulidwa khungu lanu, ndipo chidzakhala chizindikiro pamenepo, chidzakhala chizindikiro cha pangano pakati pa ine ndi inu." Ndekuti mdulidwe ndi just chizindikiro. Ndi masiku ano tikamana kuti chizindikiro choti uyu ndi believer, amadziwika pamene atembenuka mtima ndi kulandira Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi. Chizindikiro muchadabwe ndi mpeni m'manja, "Amundidule, amundidule." Ena nkumati awo panda mdulidwe enu ndikuti simukapulumuka. Mwadzitenga kuti Paulo akuti bwa kwa Roma? Si zimenezo. Mudulidwe mkati, mkati mwanu mukhale mdulidwe, mudulidwe mkati. Pakhale chizindikiro cha mkati, pakhale choonadi cha mkati, pakhale chilungamo cha mkati, pakhale kuyenda mawu kwa mkati. Believer, ndinako kutsimikizika mtima kuti Mulungu alankhulanso chatsopano pa moyo wanu. Kodi inuyo munadulidwa? Ndikukamba ndi inuyo, munadulidwa? Aefeso 1 verse number 13. Painu pali chizindikiro, pakuoneka chipatso chanji? Pakuoneka chipatso chachikondi painu? Mumakhudzika wina akamavutika? Mumathandizako ena? Mumakomerako mtima anthu ena? Kodi chiletso chilipo painu? Kamumangozindikira mwachimwa, mukangochimwa, "A, ndatukwana, a, ndachita vigololo." Pali chizindikiro choti ndinu mwana Mulungu? Mudadulidwa kapena ayi? Ngati si choncho, dulidwani lero. Nenani, "Ambuye Yesu, zikomo fa mmandikonda, mudandilenga mchifanizo chanu. Ndikuyamikani kwambiri. Ndili pamaso panu, Ambuye, ndiufunani Khristu. Ndakhulupirira mawu yawa. Lowani mkati mwanga, ndithandizeni, nditsogolereni, mundidule kumaphangano ku dziko. Ndidulidwe. Mzimu, yalowani mkati mwanga, mubale dzipaso mkati mwanga, mwambe yenda nane, muchite nane zonse. Mu dzina la Yesu Khristu ndipemphere ndekha. Ambuye, mwana wanuyo asweka kudulidwa uyu, mduleni. Mzimu, onetsani chizindikiro choti tsopano ndi mwana wa Mulungu. Mdzina la Yesu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.